50 урлӑ каҫсан пурнӑҫ пуҫланать ҫеҫ. Тивӗҫлӗ канура тинех мӗн ӗмӗтленнине пурнӑҫлама вӑхӑт пур. Ҫав шутра аслӑ пӗлӳ илме те. Петр Корняковшӑн йӑх-несӗле тӗпчесси пурнӑҫ киленӗҫӗ пулса тӑнӑ. Тӗрлӗ архивра вӑл тӑван тымарӗсене 17-мӗш ӗмӗрчченех шыраса тупнӑ. Мӑн асатте-асаннесене манӑҫа кӑларманни ҫитӗнекен ӑрӑва вӑй-хӑват парса тӑрать, тет Шупашкарта тӗпленнӗ Тутарстанри чӑваш. Историне пӗлсен вара архивра ӗҫлеме ҫӑмӑлрах. Ҫак тӗллевпе Петр Корняков аслӑ шкула вӗренме кӗнӗ. Ӗмӗрӗпе вӑл тӗрлӗ заводра вентиляци тытӑмӗсен слесарӗнче ӗҫленӗ. Пӗртен-пӗр ывӑлне аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Халӗ Олег ӑнӑҫлӑ усламҫӑ. Аваллӑха кӑмӑлланнине кура ашшӗне тӑтӑшах тӗрлӗ ҫӗршыва илсе ҫӳренӗ ҫамрӑк. Шӑпах ҫавӑн пек пӗр ҫул ҫӳревре тӗвӗленнӗ те Петр Корняковӑн историне вӗренес шухӑш. Канма карӑмӑр. Стамбул, бывший Константинопольччӗ вӑл ӗлӗк пулнӑ. Князь Владимир шыва кӗртнӗ унта. Когда вот ман ачан юлташӗ каласа пара пуҫларӗ те, эп хам шутлатӑп, эпир те ҫав чухлӗ пурӑнатпӑр, эпир истори пӗлместпӗр. 56 ҫулта Петр Корняков абитуриент пулса тӑнӑ. Экзаменсене тин шкултан вӗренсе тухнӑ ҫамрӑксемпе пӗрле тытнӑ. 160 паллӑ пухса куҫӑмсӑр майпа тӳлевсӗрех вӗренме кӗнӗ. Шурӑ ҫӳҫлӗ студент виҫҫӗмӗш ҫул экзаменсемпе зачетсене хатӗрленет, компьютера алла илет. Пӗрремӗш раз кайсан пап та пӗтӗм ҫамрӑксем утаҫҫӗ. Ваттисем пирӗн сахал. Вара ман портфельпе, пысӑк портфельччӗ, ҫавна йӑтса утнипе нумайӑшӗ манпа здороваться тӑваҫҫӗ. Эп капкӑсем манпа здороваться тӑваҫҫӗ. Кайран шутласа илтӗм. Чӑнах та, может, мана вӗсем преподавательсем шутлаҫ пуль терӗм. Ку вара культура училищинчи хореографи урокӗ. Вӗрентекенӗ Раҫҫей культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Людмила Нянина. Вӑл ГИТИС пӗтернӗ. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗнче вӑй хурать. Ҫакӑнпа пӗрлех хӑйӗн мӗнпур пӗлӗвӗпе ӑсталӑхне ҫамрӑксене парас тесе тӑрӑшать. Людмила Николаевна лайӑх вӗрентет, вӑл ырӑ кӑмӑллӑ, ҫирӗп ыйтать. Каланӑ хыҫҫӑн лайӑх вӗренес килет. Ирхине ҫирӗп ыйтакан преподаватель, каҫхине вара типтерлӗ студент. Людмила Николаевна режиссер-балетмейстер профессине алла илнӗ. Юлашки улшӑнусемпе килӗшӳллӗн ҫамрӑксене вӗрентме педагогика пӗлӗвӗ кирлӗ. Ҫавна май аслӑ шкула пӗтернӗренпе ҫур ӗмӗр иртсен унӑн каллех парта хушшине ларма тивнӗ. Кӗнекисене вулан, ӑна пӑхан, кӑна пӑхан, кун пек япала тухать, кун пек тухать, компьютера пӑхан, ӑна пӑхан. И вара мӑн тӗнче оказывается тем пысӑкӑш вӑл, кӑнта ҫеҫ мар, татах пур ҫынран юлас килмест, ҫынпа пӗрле танлӑтасси килет, ватӑ пулсан та. Людмила Николаевнӑн мӑнукӗсем ҫеҫ мар, кӗҫӗн мӑнукӗсем те пур. Студентсемпе пӗрлех вӗсем валли те вӑй-хал ҫитерет. Ҫулӗсене пӑхмасӑр тулли пурнӑҫпа пурӑнать. Ӗмӗт-тӗллев пулсан миҫе ҫулти пӗлтерӗшлӗ мар, шухӑшланисем хӑват парса тӑраҫҫӗ, тет вӑл. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Лидия Галактионова, Виктор Степанов.